Duduk, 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 duduk. Aku nak tahu siapo namo kau. Kau cak mano ngamen tadi? Cak itulah, Pak. Kau dak belari kan kalu dak dienjuk wong? Itu ngagangi namonyo. Ngagangi dak? Iyo, Pak. Nah, kalu kau masih nak nyari duit sini, dak usah kau ngagangi, ye. Jangan kau pikir wong takut galo dengan kau. Kau tepecian melawan, kau selesai. Iyo, Pak. Lebaran dulu, Pak. Minta maaf. Agek dulu lebaran. Lebaran mulai. Kau salah dak gawe kau tadi? Salah, Pak. Nah, akhir tadi kau iringi kau tu. Sadar dak kau kuiringi? Kau di tas tadi, yang lanang betino tadi, lanang nak marah dengan kau. Ingat dak kau tu? Kau gilo dak? Nah, ingat dak kau tadi? Dak lagi dia lain-lain. Kau dak apo-apo, ngamen sini dak apo-apo, eh. Tapi benar-benar ngamen nian, nyanyi nian, suaro bagus, gitar bagus, benyanyi. Jangan kau nyanyi dak segalo idak, kau ngagangi wong, ye. Ye, Yus, ye? Iyo, Pak. Ye? Iyo. Ajolah, kau nak ngamen-ngamen lah, cuman benar-benar, ye? Iyo. Nah, baru lebaran gitu, lebaran dulu. Maaf, Pak. Ye?